Информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс. Уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Куыд кусынц, уый нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, ницы у нӕ бон зӕгъын. Хӕринаг дӕр уыди хъарм, адджын, сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ фӕцыди, уӕдӕ кусджытӕ дӕр ницы хъаст ракодтой. Адӕмон фронты уӕнгтӕ ӕппынӕдзух бӕрӕг кӕнынц хъарм хӕринаг дӕттыны уавӕр. Ацы аз фыццаг рейд заводы поселочы ӕмӕ Ногиры скъолаты куыд ацыд, уый тыххӕй радзурдзысты. Национ проекты фӕлгӕты город аив кӕнын, рацаразинаг бынӕттӕ адӕмӕн равзарын у сӕхи бон онлайн хуызы хъӕлӕс ратгӕйӕ. Ацы хатт кӕцы уынгмӕ базилдзысты, уый базыдтам. Кадджын бинонты фырт уыди, ӕмӕ йӕ райгуырӕн хъӕубӕстӕн ӕй фӕндыди скъола саразын. Ӕмӕ йын ӕй ӕмӕ сын ӕй сарӕзта, бантысти йын. Зындгонд рухстауӕг Тхостаты Саукуыдзы архайд уыд алывӕрсыг. Нудӕсӕммӕ дыууынӕм ӕнусты интеллигенцийы минӕвар уыд педагог, йӕ райгуырӕн хъӕу Беслӕны та байгом кодта скъола. 2002 ӕртыккӕгӕм аз Цӕгат Ирыстоны нысангонд ӕрцыд Нартиадӕйы азӕй. Ахӕм указ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уӕлдай ӕргом здӕхт цӕудзӕн адӕмон аивадмӕ. Ирон адӕмы рагон историйы арф мидисджын фольклор бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзтыл бакусын нымайӕм ахсджиаг хӕсыл, фӕнысан кодта регионы разамонӕг. Нарты кадджытӕ сты ирон адӕмы хӕзна. Национ хиӕмбарынадӕн у ахсджиаг бындур. Уый фӕдыл республикӕйы ацы аз ацӕудзысты егъау мадзӕлттӕ. Дзанайты Барисӕн уыд кусӕг ӕмбырд хицауады уӕнгтӕ ӕмӕ бынӕттон администрациты сӕргълӕуджытимӕ. Ныхас цыд райрӕзты институттимӕ ӕмгуыстады фарстатыл. Сӕйрагдӕрты хсӕн территориты райрӕзты фонды механизмтӕй пайда кӕныны хъуыддаг. Ӕмӕ архайды фӕлгӕты Цӕгат Ирыстоны дарддӕр кусынц арӕзтадон организацитӕ се хцайӕ кӕмӕн спайда кодтой, уыцы адӕмӕн ӕххуысыл. Ноджы ма иу фарста республикӕйы архайд коммуналон инфраструктурӕ сног кӕныны программӕйы. Профилон министр Таматы Майрӕн куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй сӕрмагонд проектыл ныридӕгӕн республикӕйы бакуыстой. У 2021 ӕмӕ 2027 азтӕн. Документмӕ гӕсгӕ хӕстӕгдӕр дыууӕ азы цӕудзӕн Алагиры районы дондзӕуӕн хӕтӕлты рацарӕзт, Ласы донцъирӕн куыстуаты арӕзтад дӕр. Афтӕ цӕрӕнбынӕттӕм дон зынгӕ хуыздӕр хӕццӕ кӕндзӕн. Уымӕй уӕлдай ӕмбырд ӕркастысты фонды хардзӕй инфраструктурӕ амайын, цалцӕг ӕмӕ ног кӕныны фарстамӕ. Стӕй цӕрджыты заууат цӕрӕнуӕттӕй ногтӕм раивыны программӕйы архайдмӕ. У нас очень много работы, необходимо решать все вопросы, своевременно прорабатывать проблемы, которые существуют, подавать заявки, то есть больше работать с федеральным центром для того, чтобы решать все те проблемы, которые у нас существуют. Не пассивничать, поэтому попрошу всех активно к этой работе приступить. Дӕрддзӕф хъӕуты цӕрджыты хостӕй ифтонгадыл ныхас цыд аппаратон ӕмбырды къуырисӕры. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Тебиаты Сослан куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй республикӕйы ныридӕгӕн кусы 48 афтечы, ноджы ма ӕртӕ пункты хӕстӕгдӕр рӕстӕг байгом кӕндзысты Горӕтгӕрон районы. Раздзоджы амбулаторийы ӕппӕт хъӕугӕ медикаменттӕ ис. Пациенттӕн сӕ фӕхӕццӕ кӕнынц суанг хӕдзары дуармӕ. Фӕлӕ ӕрбацӕуынмӕ бынаты ӕмбӕлгӕ хос самал кӕныны фадат дӕр ис цӕрджытӕн. Разы сты Цӕлыччы цӕрджытӕ дӕр. Кӕд грипп ӕмӕ ӕхснырсӕгӕй рынчынты нымӕц рӕзы, уӕддӕр ӕмбӕлгӕ хостӕ фагӕй фылдӕр ис. Если какого-то препарата не бывает на текущий момент, вдруг мы связываемся сразу с заведующей аптекой, от которой получаем лекарства. Очень удобно. И для больных, и для нас удобно. Потому что мы обслуживаем больных с различными заболеваниями. Обслуживаем всех. И сердечно-сосудистыми заболеваниями, и неврологическими заболеваниями, с простудными заболеваниями, онкологическими, всех-всех. 16 январӕй Маркусы уынджы Куйбышевы номӕй Кировы уынджы онг хӕдтулгӕтӕн снысан кодтой дыууӕрдӕм змӕлд. Раздӕр ацы уаццагыл цыдысты ӕрмӕст маршрутон такситӕ. Кӕронбӕттӕн уынаффӕ рахӕсдзысты дыууӕ къуырийы фӕстӕ. Фӕндаггон фыдбылызты ӕмӕ хӕдтулгӕты змӕлды фӕдыл информаци куы раиртасой, уӕд. Целью данного мероприятия является усовершенствование организации дорожного движения в центральной части города, уменьшение заторовых ситуаций и уменьшение риска возникновения дорожно-транспортных происшествий на данном участке. Ноябры астӕуӕй Архонкӕйы фӕзилӕны айстой светофортӕ. Снысан дзы кодтой ног фӕтк. Уый руаджы фӕндаггон змӕлд фӕцырддӕр дыууӕ хаттӕй фылдӕр. Къостайы проспект ӕмӕ Леваневскийы уынджы тигъыл айсдзысты газон ӕмӕ фӕндаг фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты. Сӕвӕрдзысты дзы уӕлӕмхасӕн нысӕнттӕ, куы бахъӕуа, уӕд та ацӕуӕнтӕ фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты. Нужно понимать, что этот перекресток на пределе своих возможностей до этого работал и сейчас работает. И полностью исключить заторовую ситуацию невозможно, поскольку пропускная способность этого участка, она ну, физически не способствует тому транспорту, который попадает на него. То есть его гораздо-гораздо больше. Поэтому наша задача минимизировать именно эти ситуации, на что и направили все наши усилия. Скъоладзауты менюйы цавӕр хӕринӕгтӕ ис, уый сбӕрӕг кӕнынмӕ адӕмон фронты уӕнгтӕ ацы аз рацыдысты фыццаг хатт. Уыдысты заводы поселок ӕмӕ Ногиры скъолаты. Лӕмбынӕг ӕркастысты ӕппӕт лыстӕгдзинӕдтӕм дӕр. Хӕринӕгты хӕрзхъӕддзинадӕй разыйӕ баззадысты, фӕлӕ сӕм фиппаинӕгтӕ дӕр разынд. Цавӕртӕ, уый зоны нӕ уацхӕссӕг Дзӕдзойты Фатимӕ. Сабиты аходӕны ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа пайдайаг хойрӕгтӕ, дзидза, халсартӕ ӕмӕ дыргътӕй ӕххӕст. 34-ӕм скъолайы хъарм хӕринаг ӕмбӕлы райдиан кълӕсты 358 ахуыргӕнинагмӕ. Уыдонӕй 38 ӕххуысцух бинонтӕй. Иумӕйаг номхыгъд арӕзт ӕрцыд сывӕллӕтты ӕмӕ ныййарджыты фӕндон хынцгӕйӕ. Тебе нравятся завтраки в школе? Да. Больше всего мне нравится в школе котлеты и пюре. Нам еще дают яблоки. Адӕмон фронты уӕнгтӕ цы уавӕртӕ федтой, уыдонӕй разыйӕ баззадысты. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ скъоладзаутӕ хӕрынц хӕрзхъӕд ӕмӕ пайдайаг хойрӕгтӕ, нырыккон мигӕнӕнтӕ ӕмӕ фӕлтӕрдджын хӕринаггӕнджытӕ. Хӕрӕндон у сыгъдӕг, гӕххӕттыты аиппытӕ нӕй. Заводскойы скъолаты нӕм фарстатӕ нӕ фӕзынди. Куыд кусынц, уый нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ницы у нӕ бон зӕгъын. Хӕринаг дӕр уыди хъарм, адджын, сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ фӕцыди. Уӕдӕ кусджытӕ дӕр ницы хъаст ракодтой. Адӕмон фронт сбӕрӕг кодта Ногиры скъолайы хъарм хӕринаг дӕттыны уавӕр куыд у, уый дӕр. Лӕвар аходӕн дзы хӕрынц 275 ахуыргӕнинаджы. Хӕринӕгты номхыгъд ам дӕр арӕзт у сывӕллӕттӕ фылдӕр цы уарзынц, уымӕ гӕсгӕ. Зӕгъӕм дзы айстой кӕсагӕй котлеттӕ. Сабитӕ-иу сӕм ӕвналгӕ дӕр нӕ бакодтой. Ныр ӕндӕр хӕринагӕй ивд ӕрцыдысты. Ежедневно мы по требованиям Санпин выполняем все требования, которые нам предъявляют. Ни одной жалобы нет. Приходит общественный контроль, приходит родительский комитет. Они в любое время имеют. У нас есть план посещения родителями столовой. Они видят, как их дети кушают, чем их кормят, теплая или холодная еда. Скъолаты хӕрӕндӕттӕ баххӕст кодтой ӕппӕт хъӕугӕ ифтонггӕрзтӕй. Кӕд раздӕр ныййарджытӕ хӕринӕгтӕ хъарм кӕй нӕ уыдысты, уымӕй арӕх хъаст кодтой, уӕд ныр фарста иуварсгонд ӕрцыд. Фӕлӕ адӕмон фронты уӕнгтӕм фиппаинӕгтӕ дӕр разынд. Мигӕнӕнтӕй иутӕ къуылымпытимӕ кусынц, ӕмӕ кӕд кусджытӕ сӕхи тыхтӕй сарӕхсынц, уӕддӕр фарста хъӕуы аиуварс кӕнын. Ногиры скъола цӕуы мӕнӕ реконструкцийы фӕстӕ кусын райдыдта ӕмӕ дзы оборудование иу гыццыл ма цыдӕр фарстатӕ ис, фӕлӕ нын скъолайы администраци куыд загъта, подрядчик 5 азы гарантимӕ гӕсгӕ ӕм цыдӕриддӕр аразинӕгтӕ уа, уыдон араздзӕн йӕхи хардзӕй. Ӕмӕ мах дӕр ма мӕнӕ нын абон цы фехъуыстам, цы фарстатӕ, уыдон мах дӕр фыстӕгтӕ сӕм ныффысдзыстӕм, цӕмӕй сӕ цӕст фӕдарой, ӕмӕ дзы куыд ӕмбӕлы, афтӕ цы нӕ кусы, уыдон арӕзтгонд ӕрцӕуой. Хӕринаг йӕхӕдӕг ам дӕр уыди тынг дзӕбӕх, адджын, сывӕллӕттӕ тынг ӕхсызгонӕй бахордтой, тынг адджынӕн. Хӕринагмӕ нӕм фарстатӕ нӕй. Дарддӕр дӕр афтӕ куы кусой, тынг хорз уыдзӕн. Эксперттӕ скъолаты хӕрды уавӕрмӕ бӕстонӕй кӕсынц. Сӕвзӕргӕ зындзинӕдты кӕддӕриддӕр ӕххуысмӕ сты цӕттӕ. Ацы аз уал ахуырадон уагдӕттыл фыццаг хатт ӕрзылдысты. Басгӕрстытӕ раздӕрау уыдзысты мӕй цалдӕр хатты. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаглойты Артур. Ирыстоны хабӕрттӕ. Горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны нацпроекты ӕххуысӕй республикӕ аивӕй-аивдӕр кӕны. Зӕгъӕм, фарон базылдысты 74 кӕртмӕ ӕмӕ 42 ӕхсӕнадон бынатмӕ. Уӕлдай ӕхсызгон та уый у, ӕмӕ рацаразинаг бынӕтты адӕм ӕппӕтуӕрӕсеон онлайн-ӕвзӕрстыты руаджы нысан кӕнынц сӕхӕдӕг. Ацы аз цы объекттӕ саив кӕндзысты, уыдонӕй иу Нина Зубковайы номыл фӕрсуынг. Цӕрджытӕ ацы хъуыддагмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Семӕ аныхас кодтой ме мкусджытӕ. Нина Зубковайы номыл фӕрсуынджы аллейы бынӕттон цӕрджытӕн уарзон бынат у. Ӕндӕр кӕм арвитой сӕ рӕстӕг, уый сын хӕдзӕрттӕм хӕстӕг уӕвгӕ дӕр нӕй. Фӕлӕ йӕ уавӕр сӕ хӕрзтӕй нӕу. Рӕстмӕ дзы нӕ бандӕттӕ ис, нӕ къахвӕндӕгтӕ. Хӕбӕлаты Бабуля ацы районы рагӕй цӕры ӕмӕ йӕ нӕ хъуыды кӕны, фӕрсуынджы фӕстаг хатт цалцӕг кӕд цыд, уый. Ам фыццаг уыди бандӕттӕ, так ахӕм дзӕбӕх уыди, сывӕллӕттӕ дӕр дзы бадтысты, улӕфыдысты малшы. Ай размӕ ам ахаудтӕн, нӕ мӕхӕдӕг. Мӕ кӕм ӕрбадтӕн, уымӕн ницы зыдтон, мӕ иу ӕрдӕг сахат йӕ бӕласыл ӕнцойӕ фӕлӕууыдтӕн. Ацы аз горӕты ӕнцонвадат уавӕртӕ аразыны программӕйы ӕххуысӕй фӕрсуынг саив кӕндзысты. Цӕрджытӕ бынат равзӕрстой ӕппӕтуӕрӕсеон онлайн-ӕвзӕрстыты рӕстӕг. В 2022 году в мае мы провели голосование. По итогам голосования было определено 18 общественных территорий из 50, куда попала данная общественная территория. На сегодняшний момент проект подготовлен еще в 2022 году. В рамках этого проекта учитывается также установка новых лавочек, урн, установка новых опор освещения. Будет проведен полностью ремонт тротуарной части. Там старый асфальт, очень много времени не проводились ремонтные работы, и старый асфальт будет заменен на брусчатку. Объекты проект ныридӕгӕн цӕттӕ у. Хӕрдзты хыгъдыл администрацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нырма бакусын хъӕуы. Куыстытӕ райдайдзысты уалдзӕджы. Нина Зубковайы фӕрсуынг ис горӕты астӕу. Рӕсугъд ӕмӕ ӕнцонвадат уавӕртӕ дзы куы саразой, уӕд ӕхсызгон уыдзӕн куыд цӕрджытӕн, афтӕ уазджытӕн дӕр. Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Кинойы хӕдзар та цӕуынц цалцӕг кӕнын ӕмӕ фыдбылыз ма руадзыны фӕдыл куыстытӕ. Бӕстыхайы сӕрмагонд ӕрмӕджыты руаджы бахъахъхъӕндзысты къӕвдаты донӕй. Сног кӕндзысты объекты сӕр, бавналдзысты мидӕггаг куыстытӕм дӕр. Аразджытӕ проект снысан кодтой культурон нысаниуӕгимӕ объекттӕ хъахъхъӕныны комитетимӕ. Ӕппӕт мадзӕлттӕ фӕуынвӕнд кӕнынц сӕрды. Там уже износились и сети, там требуется ремонт интерьеров, там требуется ремонт фасада, он находится действительно в плачевном состоянии. Часть фасадных работ мы выполним, там памятник действительно уникальный, памятник красивый. Надеемся, что это будет таким стартом к большому ремонту. Тхостаты Саукуыдз 19-ӕм ӕмӕ 20-ӕм ӕнусты интеллигенцийы ирддӕр минӕвар. Нӕ зындгонд ӕмбӕстаг йӕ цард сбаста рухстауыны куыстимӕ. Бафӕндыд ӕй йӕ райгуырӕн Беслӕны скъола байгом кӕнын. Йӕ бӕллиц сӕххӕст кӕнынӕн ӕхца кусынмӕ ацыд хурыскӕсӕн китайаг ӕфсӕнвӕндаг аразынмӕ. Владивостокмӕ балцы тыххӕй фӕстӕдӕр ныффыста чиныг «Путевые очерки иронӕй». Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Хостаты Саукуыдз ирон интеллигенцийы ирд минӕвӕрттӕй иу, педагог, балцгӕнӕг, фыссӕг. Йӕ фӕстӕ ныууагъта хъӕздыг литературон бынтӕ. Ӕхсӕнадон архайӕг райгуырд Беслӕны. Ахуыр кодта Стъараполы гимназы. Уый фӕстӕ бацыд Петербурджы фӕндӕгты бастдзинады инженерты институтмӕ. Курдиатджын специалистмӕ йӕ равзӕрст дӕсныйады ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕнтыстдзинӕдтӕ, фӕлӕ лӕппу бӕллыд йӕ фыдыуӕзӕгмӕ ӕрыздӕхынмӕ. Кадджын бинонты фырт уыди ӕмӕ йӕ райгуырӕн хъӕубӕстӕн ӕй фӕндыди скъола саразын ӕмӕ йын ӕй ӕмӕ сын ӕй сарӕзта, бантысти йын ӕрмӕст паддзахады ӕхца не схардз кодта, скъола куы арӕзта, уӕд, фӕлӕ ма йӕ химуртӕ дӕр уыцы скъолайы бахардз кодта. Тхостаты Саукуыдзы ном айхъуыст чиныг «Путевые очерки Иронӕй» фӕстӕ. Ныффыста йӕ Одессӕйӕ Владивостокмӕ балцы фӕстӕ уӕлмонц ӕнкъарӕнтӕ зӕрдыл даргӕйӕ. Рауагътой йӕ 1912 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ чиныг бирӕ азты дӕргъы нӕ мыхуыр кодтой. Ныр ӕй 110 азы фӕстӕ баххӕст кодтой ног ӕрмӕджытӕй, сног ӕй кодтой. Афтӕмӕй та ногӕй ссис ӕхсӕнады фидыц. Йӕ рауадзыныл куыстой цалдӕр азы. Большую роль в его жизни сыграли такие люди, как Коста Хитагуров. И Цоцко Амбалов. Коста Хетагурова он знал со времен учебы в Ставропольской гимназии, посещал его художественную мастерскую, а потом вместе с ним посещал художественные выставки в Петербурге. И он в воспоминаниях, которые тоже в этой книге публикуются о Коста Хетагурове, он прямо так и говорит, что вот эти пояснения, комментарии, вдохновенные комментарии Коста Хетагурова открыли новый для него мир живописи. Йӕ ном ын нӕ раивтой, фӕлӕ йын йӕ ӕрмӕджытӕм бафтыдтой. Балцыты тыххӕй фыстӕджытӕй уӕлдай ма чиныджы ис ирон адӕмон зарджытӕ, таурӕгътӕ, аргъӕуттӕ, автобиографион очерктӕ, официалон фыстӕджытӕ, зындгонд фыссӕджы къамтӕ. Уымӕй уӕлдай ма чиныгкӕсджыты сцымыдис кӕндзысты Тхостаты Саукуыдзы хиуӕтты мысинӕгтӕй дӕр. Уыдон та мыхуыргонд ӕрцыдысты фыццаг хатт. Копии, которые сохранились в архиве, некоторые, ну, например, машинописные, они выгорели. И какие-то буквы просто были уже не видны. И приходилось догадываться, какое там могло быть слово. Потом мы переводили на русский для того, чтобы расширить нашу читательскую аудиторию. И вот эти переводы сложные, потому что там синтез мифа, ну, разных пластов культурных. Йӕ адӕмы культурӕ ӕмӕ истори бахъахъхъӕнын у алкӕйы хӕс дӕр. Дарддӕр ацы чиныгыл кусдзысты, ӕххӕстӕй кӕндзысты алыхуызон ӕрмӕджытӕй. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕлӕбаты Аннӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ базонын, хъӕугӕ амынддзинӕдтӕ райсын, практикӕйы цымыдисагдӕр цаутӕ фехъусын. Ахӕм фадат уыд Диалог-ы гимназы слестгӕнӕн комитеты кадетон кълӕсты ахуырдзаутӕн. Уӕрӕсейаг ӕхсӕнад «Знание-йы» бӕрны уӕвгӕйӕ лектор Багаты Ибрагим радзырдта йӕ фӕлтӕрддзинад ӕмӕ ӕнтыстыты тыххӕй. Ахӕм хъӕугӕ фембӕлдытӕ арӕзт цӕуынц ӕппынӕдзух. Ахсджиаг сты фӕсивӕдӕн фидӕны дӕсныйад равзарыны фарстайы. Приятно общаться с ребятами, тем более это ребята, меня не чужие для меня, как человек, у которого 2 года жизни было связано с Следственным комитетом. Мне всегда приятно с ними пообщаться, понять, правильные ли ребята пойдут в органы следствия. И вообще, мне как педагогу очень приятно с ними общаться, потому что все-таки у нас у педагога главная задача уже не учить, а зажечь ребят. Зажечь, вдохновить. Я надеюсь, что вот после нашей сегодняшней встречи многие из них что-то переосмыслят. Ибрагим Багаев нам рассказывал историю своей жизни, как он работал учителем, как он учился в Следственном комитете, нравилось ли это ему. Нам это было очень интересно слушать, и надеюсь, те советы, которые он нам дал, нам в будущем очень пригодятся. Уыдон уыдысты республикӕйы ахсджиагдӕр цаутӕ. Ныхасы бар дӕттын тематикон службӕйы хайады кусджытӕн. Алана де зӕр хорз, табуафси, хъусӕм дӕм. Добрый вечер, Феликс. Большое спасибо. Уже через 10 минут в эфире вечерней смены мы поговорим о новом ведомстве социальном фонде, узнаем, что изменится для получателей пенсий, выплат и других мер поддержки. Продолжим социальный вектор эфира, обсудим, какие проблемы больше всего тревожат население и как власти реагируют на обращения граждан. Гость студии – руководитель Центра управления регионом Алексей Батаев. И добавим приятных новостей, встретим триумфаторов конкурса «Имена России», участников ансамбля народного танца «Арвон». Не переключайтесь, следите. Бузныг, Алана, махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты ӕмӕ социалон хызӕгты. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.